við fórum alla leiðina hingað. Þú voru hérna tilbaka. Þú voru hérna niður á Skans. Og niður á Klett. Og hérna einhver staðar. Hérna. Fórum hérna. Sko. Fisk Halla Nef, heitir það meira þess að. Fórum hérna tilbaka, hérna. Og svo kjærðum við hérna núna á þann. Hérna, fara frá. Breiðabakki, það hérna fyrir neðan. Og svo hérna. Svo komum við hérna. Svo ætlaðu að fara niður aftur. Sko. Ég vil